Sýnidæmi 16.12 að nota KA til þess að reikna pH. Hér höfum við 0,20 mólar af HCN lausn. Við förum í töflu, tafla 16.2 og sjáum að KA er sama sem 4,9 sinnum 10 í mínus tíunda. Og við byrjum á að setja þetta upp í töflu. HCN AQ verður H plus AQ plus CN minus AQ. Við erum með upphaf, við erum með breytingu og svo erum með jafnvægi. Í upphafi erum við með 0,20 mólar og 0 og 0 af þessu. Við höfum stöðulinn 1 allstar fyrir framann, þannig að hér erum við með mínus x, það að hvarfast og hér erum við með plus x og plus x. Og við endum með x og x hér og hérna 0,20 mínus x sem við ætlum að fá að einfalda og segja bara 0,20. 0 mólar. Við setjum upp jafnvægislíkingu KA sama sem H plus CN mínus deilt með HCN og það er sama sem 4,9 sinnum 10 mínus tíunda eins og vorum búin að fletta upp. Þannig að KA þetta er sama sem H við erum með X sinnum X. Það er þessi hérna 2x, deilt með þá 0,20. Við vorum búin að einfalda. Það er sama sem 4,9 sinnum 10 mínus tíunda. Ef að þessi sýra er veik, að þá hefur þessi sundrun í H plus lítil áhrif á mólstyrk sýrunar sjálfurar og því einföldum við. En við skoðum þetta líka eftir með því að reikna jónunar prósentu. En x í öðru er sama sem þá 0,20 sinnum 4,9 sinnum 10 mínus tíunda. Búin að færa þetta hérna yfir og markvöldum. X í öðru sama sem 0,98 sinnum 10 mínus tíunda. Við tökum kvadratrót báðum einn og fáum að x er sama sem 9,9 sinnum 10 í mínus sjötta mólar og þetta er þá styrkur H plus og við sannreinum við setjum inn jónunar prósentu og það er H plus við jafnvægi, það er þessi hérna tala, þannig að við gerum 9,9 sinnum 10 í mínus sjötta mólar deilt með þá 0,20 mólar, það er HCN í upphafi, þessi hérna tala. Þetta er, já, sinnum 100. Við fáum 4,95 sinnum 10 í mínus 5. Þannig að það er langt undir 5% og því getum við klárað dæmið pH er sama sem þá mínus log af þessari tölu sem hún er búin að fá 9,9 sinnum 10 í mínus 7 sama sem 5,00.